Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, bapa-bapa, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, sahabat-sahabat di mana berada, InsyaAllah pada kesempatan ini kita akan meneruskan pelajaran kita, pelajaran bahasa Arab, bahasa yang mudah. InsyaAllah pada kesempatan ini kita akan belajar tentang huruf jazam. Pada pertemuan lepas kita telah membincangkan atau membahaskan huruf jazam yang menjazamkan satu fi'il mudhari'. Maka pada kesempatan ini kita akan belajar huruf jazam pula yang menjazamkan dua fi'il mudhari', ya. Huruf jazam ini mungkin saya akan besarkan sedikit, ya. Mudah-mudahan boleh. Okey, alhamdulillah boleh dibesarkan. Kita boleh simak bersama-sama. Huruf jazam yang menjazamkan dua fi'il mudhari' ini disebut juga dengan adawatus syarti. Adawat itu adalah alat-alat, tool dalam bahasa Inggerisnya, ya. Syarat ini sebab ada unsur syarat di situ. Fi'il yang pertama yang dijazamkan itu adalah dipanggil atau dinamakan fi'il syarat. Dan fi'il yang kedua yang dijazamkan itu adalah dinamakan jawab syarat atau jawabus syarti, ya. Huruf yang masuk dalam kategori ini adalah banyak sebenarnya, tetapi yang ada dalam Al-Quran kami jumpai hanya ada 6, iaitu yang pertama iaitu in. Minta maaf saya lambat kursornya ini. In itu maksudnya atau artinya adalah jika. Di dalam Al-Quran banyak contoh, di antaranya adalah ayat dalam surah Muhammad ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Wahai orang-orang yang beriman, in tansurullah, jika kamu sekalian menolong agama Allah, yansurkum, maka Dia yaitu Allah akan menolong kamu. Jadi di sini kita lihat di sini dalam ayat ada in. In ini adalah huruf jazam dan fungsinya tadi adalah membuat fi'il mudhari' itu dijazamkan dengan tanda-tanda tertentu, yaitu sukun, ada yang dibuang nunnya atau mungkin dibuang huruf illahnya, ya. Ada 3 saja tanda sukun atau tanda jazamnya. Ayat atau fi'il mudhari' yang pertama adalah yang tansuruna asalnya, kemudian dijazamkan menjadi tansuru, ya. Jadi in tansurullah. Kemudian fi'il mudhari' yang kedua adalah yansur. Yansur ini asalnya yansuru, menolong, dia menolong. Kemudian dia dijazamkan tanda sukun, yansur, ya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah ma, apapun atau apa jua. Di antara contohnya dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah 197. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah. Wa ma, dan apapun atau apa jua, taf'alu yang kamu sekalian kerjakan, min khairin daripada kebaikan, ya'lamuhu Allah, maka Allah akan mengetahuinya. Allah pasti mengetahuinya, ya. Jadi ma ini adalah adawat tool atau huruf jazam. Sebenarnya ini bukan huruf, ya, ini adalah isim, ya. Ma taf'alu. Ma apapun taf'alu. Jadi taf'alu ini adalah fi'il mudhari' yang pertama atau fi'il syaratnya. Jawab syaratnya adalah ya'lam. Maka apabila kamu apapun yang kamu kerjakan, kebaikan yang kamu kerjakan, maka ada niscaya atau maka itulah jawapan dia. Maka Allah akan mengetahuinya. Kemudian yang ketiga adalah man, siapapun. Ya, siapapun. Contohnya dalam surah yang masyhur yang kita mudah-mudahan kita hafal dan insya-Allah kita hafal, ya, surah-surah pendek ini, Az-Zalzalah ayat 7. Di antara contohnya di sini adalah famay yaf'al mithqala dzarratin khairan yarah. Wa famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah.
Barang siapa yang mengerjakan seberat zarah kebaikan, yarahu, maka dia pasti akan melihatnya nanti di akhirat. Ya. Mana fi'il pertama, fi'il syaratnya? Iaitu ya'mal. Mana fi'il kedua atau jawab syaratnya? Iaitu yara. Yara. Tanpa hu ya, yara saja. Asalnya yara panjang, kemudian sebab dia dijazamkan oleh huruf jazam tadi ada man, maka dijazamlah dengan dibuang huruf illahnya. Ya. Kemudian yang keempat, mahma, bagaimanapun. Contoh dalam surah Al-A'raf 132. Minasyaitonirrajim. Wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Okey, di sini mahma adalah huruf jazam, ta'tina asalnya ta'ti, itu fi'il pertamanya. Panjang sebanyak ti dia ada huruf illa di situ, ada huruf sakit tapi dibuang kerana sebab dia dijazamkan. Ta'tina ya asalnya ya. Kemudian ta'tina. Mana jawabannya? Iaitu dalam ayat ini tidak ada fi'il mudhari' yang kedua, tetapi ayatnya adalah fama nahnu laka bimu'minin. Kenapa? Sebab apabila jawabannya itu bukan daripada fi'il mudhari', maka dia didatangkan huruf fa. Ya, ini dia, saya bawa kursornya di sini. Fa. Jadi fa ini dipanggil fa jawab atau fa pengikat jawab, atau dipanggil dalam ilmu nahwu nanti dipanggil atau dinamakan fa rabithah bi jawab syarti. Jadi fa pengikat dengan jawab syarat. Ini fa ini akan datang apabila jawab syarat itu bukan dari fi'il mudhari', ya. Kemudian yang kelima, aina. Aina huruf jazam. Contohnya dalam Al-Quran. Jadi aina artinya kemanapun atau dimanapun, ya. Contohnya dalam Al-Quran, ayyama takunu yudrikumul maut. Dimanapun kamu berada, maka pasti kamu akan didapati oleh kematian. Didatangi oleh kematian. Okey, mana fi'il pertama? Fi'il pertama adalah takunu. Asalnya takununa dibuang nunnya sebab dijazam. Itu fi'il syaratnya. Kemudian jawab syaratnya adalah yudrik. Yudrikumul maut. Ini kesalahan tulis di sini sebenarnya yudrik, dia bukan yudriku, dia mati di kaf itu. Kaf yang ada kaf yang pertama adalah asalnya yudriku sebenarnya tapi dimatikan. Ini enggak ada kesalahan tulisan, minta maaf. Kemudian yang keenam adalah ayu dimanapun atau yang manapun, bukan dimanapun ya. Aina tadi dimanapun atau kemanapun. Yang keenam ini adalah ayu yang manapun. Ini sedikit lain daripada yang lain sebab ayu ini dia boleh menerima baris lain. Dia boleh ayu ini mungkin dibariskan dengan baris depan ayu, ataukah menjadi ayyan, ataukah menjadi ayyi. Itu. Kemudian sebagai huruf jazam di sini atau sebagai amil atau adawat jazam, maka hanya ada satu contoh di dalam Al-Quran. Satu-satunya contoh adalah dalam surah Isra 110 ya, 110. Contohnya di sini, contoh ayatnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Jadi ayyan itu dinasabkan sebab dia sebagai kedudukannya sebagai objek di sini. Di ayyamma tad'u, yang mana satu, yang manapun yang kamu doa dengannya, iaitu daripada asmaul husna, maka kita boleh berdoa dengannya. Falahul asmaul husna, maka baginya, bagi Allah itu nama-nama yang paling baik, ya. Jadi di dalam Quran ada 6 huruf jazam atau amil jazam ataukah nama lain adawatul syarat yang ada, iaitu yang menjazamkan dua fi'il mudhari'. Dan banyak lagi sebenarnya huruf-huruf lain tapi tidak ada contohnya dalam Quran. Kita boleh dapatkan huruf-huruf itu dalam pelajaran bahasa Arab secara umum di buku-buku tentang pelajaran nahwu. Di sini ada catatan pada muka surat seterusnya. Catatan di sini yang pertama adalah adawat atau alat atau amil yang menjazamkan dua fi'il mudhari' dinamakan juga dengan adawatus syarti. Adawatus syart, alat syarat, sebab di situ ada dua komponen.
ada fi'il syarat, ada jawab syarat. Kemudian dua fi'il mudhari' yang berada selepas adawat syarat ini dinamakan fi'il majzum. Fi'il yang dijazamkan dengan tanda jazam tertentu ya. Ada 3 tanda jazam, masih ingat? Yang pertama apa? Yang pertama adalah sukun, yang kedua adalah dibuang huruf illahnya, kemudian yang ketiga adalah dibuang huruf nunnya. Jangan lupa tanda jazam itu. Kemudian catatan seterusnya, fi'il yang pertama dinamakan fi'il syarat dan fi'il kedua dinamakan jawab syarat. Kemudian seterusnya adawat yang menjazamkan dua fi'il mudhari' semuanya isim kecuali in. Jadi ada tadi 6 itu, semuanya isim kecuali in saja yang huruf. Seterusnya semua adawat tersebut yang 6 tadi itu adalah mabni kecuali ayu. Mabni itu maksudnya tidak boleh berubah hujungnya, tetap bentuknya. Tetapi kalau ayu dia boleh berubah menjadi fathah, menjadi baca ayyan, dibaca kasrah atau ayyin ya. Tetapi dalam Al-Quran hanya satu contoh tadi yaitu ayyan. Di sini contohnya ada in tansurullaha yansurkum. In itu ada syaratnya. Kemudian fi'il syaratnya adalah tansuru dan jawab syaratnya adalah yansur. Contoh lain, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Man adalah adawab syaratnya. Kemudian fi'il syaratnya adalah ya'mal dan jawab syaratnya adalah yara. Yara ini adalah fi'il mudhari' yang asalnya panjang, yara ada huruf illah hujungnya, kemudian dijazamkan dengan dibuang huruf illahnya. Okey, tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, saya kira itu saja dulu pelajaran kita hari ini. Mudah-mudahan dapat dipahami dengan baik. Ulang-ulang video ini supaya kita bisa memahaminya ya. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita sambung lagi dengan huruf-huruf lain yang sangat penting dalam Al-Quran. Itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.